To guys, aji tu sabi, polythene 5 kg laga bhorta hoise de. To etu jai na mas lo banai na khabole ase de. Aro etia jai na pathor moi koa nishina na, etu forefather khan tai khan huma jaga jai na dikhai dibo. Cave dangor ase de. Tate family 10 jon bi humabo pare koa ase. To jai na ami bi sabo dikhia nai. To viewers khan, apni khan kiman jon aji etu video sai ase, apni khan bi skip na kuribi, apni khan bi sai lobi de, koi na apni khan sob logote koi di ase. To ena Rangkhang ase, Rangkhang jaga te para nami kena pathor la chanda tu kinaka forefather khan humai aise, etu laga jai na sai sabo de. Wow, sabi to forefather khan huma jaga na. Pathor khan bi na rakhi na ase, etu tate uthibo de, tate uthi na apni khan logote bhal para dikhai dibo, manu family 10 jon bi humabo pare koa ase, etu karne ami bi eman Rangkhang para tok kurina apni khan logote dikhabo karne ahi kena ase, etu apni khan sai thakibi de. Tu jai na moi apni khan logote dikhai dibo. Sabi guys, ena uthibole ase de. Eman Rangkhang te uthi na apni khan logote bi dikhai dibo. Apni khan logot bi dikhai dibo, ami bi sai lobo de aji tu. Eman bhal cave. Forefather khan huma jaga kina humai aise. Etu khan laga sabo karne ahi kena ase. Etu family members khan aro viewers khan kiman jon ase. Aji tu apni khan karne ekdam interesting laga video ani ase. Etu apni khan first to last tak sai dibi de. Koina apni khan sob logote etu bi request kuri ase. Etu ami bi uthibo de. To guys, finally ahina pungchi jaise, etu sabi to. Forefather khan ena humai na ahina ase to. Awa, wa, wa, wa. Oh ho, sabi to aro etu thar na. Thar khuma jaga bi ekdam moja. Ajikali at present etu pathor khai ase to, sabi na. Pathor thik para khai ase de. Sabi pathor khan bi eneka thik setting kurina ahi kena ase de, forefather khan la dimag bi na alag ase de. Wow, sabi to. Kiman dangor ase sabi. Bapre, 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 bap. Ami bi aji first ahina etu. Yate cave ekta ase, forefather khan huma jaga koa nimite ahi kena ase etu sabi to, tai la spoon bi. Wow, aro tel khuri. Tai khan jui bana laga na. Pathor chanda te eneka setting kurina ase. Aho, etu bi tel khuri ase to. Ba, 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 long life thake koa tu na hosa ase de tel khuri khan. Wow. Etia tak bhal ke thaki ase. Pusia eku nai. Bapre, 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 bap. Sabi to, ba, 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 ba. Etu forefather khan bi kineka hena hena bisar na humai thakishe na. Wow. Aro sabi to etia at present na thar tu. Sabi. Mati eneka pura ula uli kuri na pathor. Etu nimok kha jaga koi na kina koi to. Niche te pura eneka khai na ase, sabi to. Etia present thaka laga ase to. Aji morning bi aise na kali rati aise tu. Etu ase, etu ase, etu ase. Ami tu aji ahina dikhi ase. Jaga tu moi nijor jaga ase hoile bi na, aman jaga te tu cave bishi ase to. Tu ami bi etu aji morning ahi kena apni logote dikha bole aise tu. Aman ki logo hi ahi kena dikhibo pari ase de, sabi. Pathor chanda khan bi na. Cha, cha, cha. Sabi. Etu pathor. Etu Lozoka bosti ase. Moi zoom kurina dikhai dibo. Clear na hoile bi apni nasai lobi de. Aji morning tu weather olop bia ase. Etu Lozoka bosti ase de. Aro etu Mimi bosti ase de. Ami zoom kurina dikhai dibo. Etu Mimi village. Tate rasta khundi na thaka tu hoile Chiloji khan tai khan rasta khundi kena ase ajikali. Tu etu Mimi ase de. Tu moi tu Khongjiri pra Rangkhang te ahina etu forefather khan huma jaga te pra apni logote video tu loi kena dikhai ase de. Wow, Isor pra bi na jaga bi alag alag eneka banai dia tu bishi khushi ase de. Tumshi khan, thar khan bera jaga na. Bapre, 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 bap. Sabi na, thar tu iman Rangkhang te bi berabo pare, ama khan tu berabo na pare. Wah, tai khan bera jaga. Pura varnish mara nishina ase. Etu shikari kuribole jana manu khan tu na, etu dikhile bishi khushi pabo de. Apa, apa, apa. Thik eneka retaining wall bi tai khan moja para uthai na ase de. Tu yate family eni manu 10 jon koibi, 10 jon bi khumabo para laga ase. Etu hosa ase. Bishi dangor hoi kena ase. Aro sabi na, wah re wah re wah. Nijor laga jaga hoile bi na, sob jaga te tu ama khan bi berabo napare, aro jana bi najane. Bishi thake de ama khan Mimi laga jaga te tu na, cave khan, forefather khan khuma jaga khan, ami khan saile bi khotom hi nakure. Tu guys, etia sai loise. Guys, sabi, aji morning tu etu laga sabji loina khabole ase de. Tu etu bi kina banai khai, etu bi apni khan logot dikhai dibo. Etu para apni khan video first to last tak sabi. Etu kunba tu khai thakibo pare, kunba tu nakhai thakibo pare, hoile bi etu na mas logot milai na khabole bishi bhal ase de. Jodi mas nai koile bi tin fish te bi banai khabo pare. Tu apni khan sai thakibi, etu kati kena loi jabole ase de. Sabi, etu na, manu 20, 30 para khaile bi khatam nahobo, sabi toh. Aro na, mas logot banai khabole ekdam A1 ase de. Ho, ho, ho. Chalo. Chemsa. Wow, sabi toh. Masti, masti. Etu nishina napabo de, sabji jungle de. Mas logot banai na khabole ase de. Wow. Sabole bi ekdam bhal, aro khabole bi ekdam taste ase de. Etu collect kuri loi jabo. Mas logot banai na khabo de. True mala. Maji la phai ase. Ami khan pura khan tu ghas te uthibole bhoi ase. Kile mane girile na, jokhom pabo nahoi kena muribole bi chance ase. Chokra khan tu eku bhoi nai. Tu jabardast moi tai ke mati kena ena kati bole di ase de. Sabi toh, wow, tai laga phul tu iman moja ase na. Ho, ho, ho. Oh, ho. Ha? Hoshia no shiko. Niche mi gya. Mate khu ga. Chalo. Ma yiru za ji shia. Lobo parile lobo, lobo na parile charibo. Mamli rangkhang na hoi de, guys, sabi toh. Ekdam danger jaga ase. Bishi rangkhang jaga ase. Yate para girile na, camera tu osor ase hoile bi na, sabi toh. Manu bachibole nahoi. Tu idea ekta khili ase yate. Pura na bhangi na, kati na yate hang kuribole dibo, ena kurina lobo. Nahole chance nai. Aste aste para eneka. Oh, etu ghas te lagise toh. Mal bukha. Akuma tam jibu phat bai mangha. Tate katile aro direct giri jabole ase. Hawa maram de giribo etia tu upai nai. Charbi, charbi, jokhom pabo. Etu kuribi. Hey, etia tu uthai na dikhai dibo de. Etu na, ena loi de. Ena lobo lage. Wow, wow. Tasty. Masti ase de, etu khan tu na season de pai de. Bisaribi. Jodi apni khan mas nai koile na, tin fish lo banai khabi. Etu bi A1 ase. Khana. Chalo. Tu jai na ami pathor la chanda bi dikhai dibo de. Guys, sai thakibi apni khan. Age te ami laga sabji tu loi lobo. Etu piche te jai na pathor la chanda na. Forefather time te etu kheti kura time te aro poila tu etu nijor nijor Naga manu bi mara mari kuri thakishe na. 90s time te laga. Etu khan laga bisna jai na dikhai dibo de. Pathor la chanda na cave. Etu manu thakia laga, manu boha laga, manu khuma laga pathor chanda na, etu jai na dikhai dibo de guys. Tu age sabji uthai lobo. Wow, wow. Masti, masti. Etu khan nisna na sabji bishi bhal ase de. Mitha wala loi jana banai khabo de. Guys, sabi. Tate bi bhorta ni ase. Wah, giribo de, rangkhang ase. Sundor khabole bi ekdam taste ase de. Tu sabi, uthai na dikhai dibo. Tu etia polythene etu bhorta kurina jabole ase de. Tu guys, etia sai loise, jai jabole ase. Etu karne apni khan kiman jon aji ami laga video sai dishe, apni khan sob logote thank you. Aro etu nishina narukhi kena support kuri thakibi de koina family members khan aro viewers khan kiman jon ase apni khan logote bishi thanks laga kotha janai di ase. Tu aji karne iman hi kuribo aro next video te log kuribo de. Bye bye.